Ih ndorm yie mbuo aengx njiec suangx daaih taux naaiv fu'dorngx nyei gaengh ndaangc daaih zuov jienv ninh. Gaengh buatc ninh. Yie mbuo cuotv jauv mingh lorz nyanc lorz hopv, mingh jiex njang. Ih ndorm yie mbuo aengx daaih taux naaiv njang daaih, naaiv jouh ndiev jouh hlen naaiv daaih yiem naaiv mbatc mbiauz. Yie mbuo ndorm nziouv nyei lungh mv njang taux daaih lorqc, taux daaih mv baac yie mbuo yiem ndiev norm dorngx, ndiev go nyei ndiev buatc maaih la'fapv tongv naaic, la'fapv tongv yie mbuo yiem naaic, yiem gau yaac heuc gau mv buatc dongz, guaengx jienv yaac mv buatc dongz liuz yie mbuo faaux naaiv daaih, faaux naaiv daaih buatc dongz nyei mv baac mbiauz dorn hnangv, mv za'gengh nyanc. Wuov ngaanc bung maaih buo norm cie naaic, ndau yie mbuo taux wuov daaih buatc yie naaic, daaih hmuangx daaih bueix naaic ga'lorqc. Liuz taux yiem jienv naaiv mangc gaax hnangv deix nor hitv deix dangh mangc gaax hnangv. Naaiv dongz nzunc i nzunc mi'aqv lorqc. Mbiauz dorn dongz, mbiauz dorn ngaatc. Ih zanc buatc dongz mbiauz dorn. Daaih mangc se daaih kuv kuv njiec nor domh mbiauz hlo nyei, mbiauz faix nor deix neqv deix neqv ngaatc, ngaatc gaeng, ziouc gaeng. Mangc jienv mangc gaax daaih. Ih hnoi naaiv 9 hlaax 14. Ih ndorm yie taux naaiv nor, biaa norm ziangh hoc jiex deix. Mengh naaic ninh mbuo gorngv hiuv yaac nyanc nyei, mbatc yaac nyanc nyei nor, mv baac yie mbuo njiec mingh mv duqv. Yie gorngv mv duqv, yie faaux naaiv daaih yie naaiv. O, buatc huaav jiex buatc mbiauz biux jiex, jiex jouh, jouh menc wuov jiex bung. Naaiv buatc naaic dongz nzunc aqv, nyanc nyanc deix. Jangv dongz nzunc seix deix, ih zanc buatc dongz jienv, dongz dien dien. Daaih mangc gaax ninh seix fai mv seix. Yie zuqc zorqv nyei, zorqv daaih ga'naaiv jiex ciev. Faaux taux jiex jouh ndiev daaih, yie naaiv mangc, wuov deix janx maaih dauh yiem jiex laatc gorn, jang njiec daaih lauh deix, nqa'haav jang njiec dauh daaih jiex naaic mi'aqv. Baac maaih dauh dorh diuh gaav daaih guaix jienv ndau, ndiuh korn ndau. Wuov jiex maaih i diuh diuh gaav yiem jiex. Wuov baengx diuh yiem naaiv. Yaauc gau, maaih diqv dien nziaaux hnangv. Yaauc gau lorqc wuom yaac dongz nyei. Maaih diqv dien nziaaux maiv yaac. Yiem jienv taux hmiev daaih mv baac mv buatc dongz aqv, buatc nyanc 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 deix baav, mv gaengh buatc nyanc aqv. Yie yaac lungh lamh aanx aqv. Ndaamv-aanx mv baac lamh nyei naaic. Mbatc duqv dauh jaav 16 hnangv, lengh dien hnangv. Ziouc haiz nyanc jienv maiv hiuv. Baac nzueic nyei lorqc, nzueic gauh lorqc mv baac maiv haih longc aqv. Haih zuqc bungx guangc. Laengz zingh, laengz zingh duqv dauh buatc dauh daaih hnangv nor. Gorngv nyanc ga'naaiv. Wuov zorqv wuov corn chip hiuv jienv naaic bun wuov daaih nyanc aqv. Oix zueiz jienv naaic nanv jienv nyanc. Buo dauh daaih wuov, mangc maengx kuotv, ih daaih ga'ndiev. Mv baac maiv haaix nyungc nyanc, nyanc ga'naaiv, mienh taux naaiv daaih bun ga'naaiv ninh mbuo nyanc, ninh mbuo nyanc. Waac kuv dauh taux daaih mbatc duqv i dauh mi'aqv loh wuov. Hengx jienv wuov, ba'nditv ba'nditv nyei wuov. Mangc gaax. Yie naaic nziex ziux mv zuqc ninh oc wuov. Ba'nditv ba'nditv nyei mangc gaax. Mbatc duqv i dauh mi'aqv hnangv nor. Gengx gauh lorqc ninh. Haih mbatc. Yie mbuo mv haih mbatc, mbiauz mv nyanc. Yie haih mbatc, mbatc dangh hnangv mbiauz nyanc duqv i dauh bungx guangc mi'aqv. Jangv duqv dauh mi'aqv, ih zanc duqv dauh. Dorngh ken jienv loh aqv. Ken jienv mbiauz aqv. Taux daaih ken duqv buo dauh loh ninh. Ninh wuov, mangc gaax, ninh wuov, ninh nditv nyei wuov, dauh hlo deix loh dauh. Dauh hlo deix aqv. Nzengc nyei lorqc ninh gengh ga'lorqc mbatc duqv buo dauh, mv dauh gauh hlo deix. Dauh hlo deix lorqc nzueic nyei. Mangc gaax, ninh kungx guangc loh ninh. Ninh ndeic ndaix aqv. Mbiauz njiec wuom ndaix aqv. Mbiauz njiec wuom ndaix aqv. Ndaix bieqc huaav aqv. Good job, you do good job. Good job. Yaac haiz, yaac haiz. Dorh aengx nyanc jienv, aengx henv jienv. Henv jienv. Taux loh ninh duqv biaa dauh mi'aqv. Juqv dauh mv dauh aqv. Ninh, ga'naaiv, ga'naaiv. Biaa juqv dauh mi'aqv oc. Henv jienv kouv nzengc longx nyei lorqc. Yietc diuc faix, gaeng faix daaih, yaac mbiauh dorn nyanc aqv. Maaih muonh hnangv nor yaac lorqc, hiuv jienv hnangv nor mbatc. Daaih lauh lauh duqv ken, lauh lauh duqv ken aqv. Mbiauh dorn, wuov mbiauh hlo nyanc hnangv nor. Nqa'haav mv baac mbatc duqv biaa juqv dauh guangc, bungx guangc. Jangx wuov ninh jangx ninh zoi wuov ih zanc aengx ngaatc jienv, ken jienv daaih. Aengx ken taux ninh, ba'nditv ba'nditv nyei taux loh ninh wuov. Nditv ba'nditv daaih gauh hlo deix saah. Dauh fih lomh nyei oc. Fih lomh nyei. Da'naaiv juqv siex inch lorz haaix. Da'naaiv ninh mbatc zingh muonh ga'lorqc wuov. Nzueic gorx. Ba'nditv ba'nditv nyei ga'ndiev. Mingh mi'aqv. Zoix. Huaav puomx daaih huaav. Taux da'buo diuh ndiouc diuh lorqc. Buo diuh diuh huaav wuov. Taux loh. Aeqv, ninh mbuo bieqc jiex cin ninh mbuo bieqc daaih. Tov jiex daaih mv nyanc. Nyanc jaqv. Nyanc jaqv. Nyanc ndongc naaic nor, ndongc naaic, duqv ndongc naaic nor, zungv gaux duqv nzuonx mingh niaa. Heuc jienv taux loh. Ninh mbiaauc mbiaauc nyei nor. Mangc ga'naaiv. Mangc ga'naaiv. O, dongh guanh mbiaauc hnangv mangc gaax. Ninh guanh mbiaauc hnangv. Hlo nor wuov zungv duqv nzuonx mi'aqv loh. Mv dauh naaiv buoz-dorngh ninh mingh mbatc duqv mbiauz daaih nzuonx daaih ninh daaih zoux mbiauz sen dorh jienv naaiv. Ninh mbuo i muoz, naaiv ninh mbuo i muoz. Nzueic gauh lorqc, ga'sie mangc gaax. Mangc gaax mv dauh mbiorngz nqorngv, hnangv mbiorngz nqorngv, zingh ngongx ngaeng wuov mangc gaax. O, m'zing loz gau. Mv dauh aqv, benx wuov ninh mbuo heuc Fuqv Henv Zeiv Muic wuov dauh. Ninh zeix daaih nyungc-nyungc, baac ih zanc ninh zong fanh ziu lo haaix, zong ga'naaiv ndaang, zong ga'naaiv daaih zoux wuov, mbiauz dongz nor. Mv dauh naaiv benx Zeuz Yunh Hiaang yiem huaav, taux gaeqv yiem huaav wuov jauv-zei daaih. Ninh mbuox heuc Youh Hiaang. Ninh gorngv Youh Hiaang nor, yiem huaav daaih. Laengz zingh ninh mbuo lorqc. Ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv, caux ninh mbuo mangc ninh mbuo zouv, mangc ninh mbuo zoux, mangc ninh mbuo nyanc hnangv. Heuc naaic mbiauz nyanc siepv daaih, zorqv mingh hiuv nopv jienv dangh. Dongh daaih maah. Ndau maengx wuov ziouc ndiev, mbuo liouc njiec wuov, ziouc ndiev liouc faaux jiex porqv wuov mbu'ndongx qangx wuov, janx norm tongv wuov naaiv. Ndau baengh wuov. Ndau baengh huaav naaiv. Dauh naaiv ninh mbuo heuc ong dauh. Baac zien mv gox lorqc, lunx nyei lorqc, baac ninh mbuo heuc ninh ong. Yietv ziux deix daaih heuc jienv naaiv bun meih mbuo mangc oc. Meih mbuo gan jienv daaih, daaih yie mbuo nyanc wuov, mbuo daaih caux jienv yie mbuo nyanc oc. Laengz zingh. Dauh wuov jangv fu'dorngh nyei youz dauh. Saeng-Liuh. Laengz zingh ninh mbuo zoux bun nyanc bun hopv lorqc. Dorh sen. Mienh, jangx Youh Hiaang wuov dauh nyei m'sieqv dorn. Wuov dauh naaiv, wuov dauh m'gux, wuov dauh m'gux liuh nor, njaaux zaih nqaang. Yie maiv haih zoux nyuoz nor, njaaux zaih nqaang. Mv nzunc ninh mbuo aengx dorh jai nyei, dorh jai nyei sen. Mv baac maaih i nyungc jai oc, maaih nyungc nzangc siqv nyei mangc gaax. Maaih nyungc mangc gaax baeqc nyei mangc gaax. Naaic ndoqv, jai ndoqv deix. Jai orv. Mangc gaax. Dorh nduqc jaa nor, dorh nduqc jaa mingh. Jienh dingc lorqc yie mbuo daaih bangc ninh mbuo nyanc, kaux ninh mbuo, bangc ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv. Naaiv yie ganh ndamv daaih hnangv nor, ndamv camv gau lorqc, nyanc camv gau. Ninh mbuo deix naaic ndamv zoqc nyei, ninh mbuo deix naaic nyanc zoqc gau lorqc. Mv deix naaiv ninh mbiauh zoux mbiauh sen, mbiauh sen dongz, mbiauh sen qouv daaih benx dongz mi'aqv. Deix naaiv mbiauh sen nqaai, mbiauh sen nqaai. Deix naaiv yietc mbiauz dorh daaih liuz, zin daaih, nanv daaih, zin daaih yietc pienx nyei pienx wuov hnangv nor. Deix naaiv dopc-lai. Deix naaiv miv sienx, miv sienx naaiv, miv sienx zouv caux jai, kuv gauh kuv gauh lorqc. Mv deix mbiauz, mbiorngz nqorngv. Deix naaiv mbiorngz nqorngv oc, mbiorngz nqorngv caux jienv nyaah juotv, nyaah caux nyaah juotv zouv daaih. Mv deix naaiv jai caux, jai caux jienv lai, wuov, lai-jaaix zouv. Zouv duqv camv gauh lorqc, ziex nyungc ziex nyungc nyei lorqc naaiv gaax. Deix daaih gengh kuv gauh lorqc naaiv. Gaax, yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec nyungc lai. Siec nyungc lai corc maaih nyungc wuov deix broccoli corc mv funx aqv. Haiz caux jienv biouv corc camv. Laengz zingh lorqc, laengz zingh camv, laengz zingh ninh mbuo zoux ziangx daaih bun duqv caux jienv ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo biauv-ziouv caux jienv mbatc mbiauz nyei mienh. Laengz zingh. Jangx heuc mbuo daaih caux jienv nyanc. Nyanc liuz corc aengx maaih zengc mbuo naaiv mangc gaax. Nyanc liuz maaih zengc mbuo naaiv, zengc camv gorx. Haaix nyungc yaac maaih zengc camv gorx. Laengz zingh Tin-Hungh. Tengx Tin-Hungh ceix fuqv bun naaic wuov nyanc liuz aengx siou duqv maaih camv nyei. Hnangv naaic, mbuo yietc zungv daaih caux jienv nyanc oc. Buatc hnangv deix nor, gorngv kuv nyei nor, dieh hnoi mbuo daaih caux jienv nyanc. Ok, hnangv nor laengz zingh oc.